U SP ka East Jaintia Hills da pyntip u wa ha ka 8 tarik uni u bnai, heipor kamwa 10:45, da em kiwa thang ya i yung u waheh chnong warim ka chnong Rymbai, u wa chong wa sah ha Rymbai Yawpynsing, wei kini kiwa thang da thmu kiwa pynduh syndon ya i mynsiem bru kamjooh i yung i sem. U SP da pyntip u leh wa ki paidbah ha katai ka miet da yoh kiwa khroh ya uwi u bru wa tip kam u Deishim O Lamurong, heipor wa thang u ya ini i yung, katwa kiwi won kiwa em kti da yoh kiwa u yut deiwa chim kabu ya i miet. Uwi won u bru wa tip kam u Heisalon Dkhar wa kreh ha MeECL control room, da suba wa em kti u ha ini i kam deiwa tympleh u ya i bording chwa u chah thang ini i yung. Heitoh wa ini ki pulit ka Khliehriat da pynngat ki ya kiwa em kti hapoh i kyndon ka IPC, wei da dep wow register ya ka case. Ka takit dang lai ka chakhmat yow tip ya kiwa em kti ha ini i kam, wei da dep wow kem ya 11 ngut wa kynthup ya le ngut kiwa kreh ka MeECL, kiwa da tynyap chanam ya ka bording hapoh ka chnong Rymbai, yow yarap ya kiwa thang ya i yung. Kiwa chah kem man ki kamni, u Deishim O Lamurong 26 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Bakstar Dkhar 32 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Cherismi Dkhar 23 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Eborlang Nangtru 35 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Emerson Dkhar 25 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Roilang Dkhar 36 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Henry Shangpung 32 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Thanda Lyngdoh 36 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u Heisalon Dkhar 32 snem na ka chnong Rymbai Synrang Sakhain, u wa kreh ka MeECL, u Elias Paniang 40 snem na ka chnong Mawkyrwat, u wa kreh ka MeECL, wa u Richard Lang Bareh 31 snem na Khimusniang Jowai, u wa kreh ka MeECL.